Thana TDIDC chongmarni election result out amani yaklo Tripura hasini krang thayo thangren Themerangrog akalaimani thakmung krikhon krang thayo rabar burung shoglakya nok shoglakya Swbai shukroblakia obahino te krungsha bania thayo yagrmani mangpli kasai phakya pathimung tini April tarni Nuchitham Shalmari Bishramganj Dewan Bazaro tongma Chaporoi hotel thangi Swbai shukrobjakha obahino kokshu jamang khasaka o patimungo TIPRA Mothano yak tongo shaka Chaporoi hotel ni nokphang joyanto debruma boshaka sandanin damchini tamon jorowo bike khongnei phayi khorokchini kahai borok it kitar phakya damrok shimrok khlaya petrol lokhlaye phalnok sonani nakya phiaba tin bagai khamliya bishal gorojora sabake hangkana bo koktoma manka bo agartalawo samuni bagai thangmani hapang tumuno oboni bagai krak action naya hangke juda action nanai shaka nokphang joyanto debruma khainadi chinmang piliwo je misil salai boro salaiman bisingo 7ta somoyo horni 7ta somoyo bai duijona phakya Royal Enfield kaisa te kaisa bo annong borok to nogo ganiro samung khlainero tongo nogo borong phaya hangke petrol lokhlaika sokna hnaino tin bula khamli ata an nogo tongnai ro rabar anai rok tongo hangke borong phakya hangke borong khari thangka 6 jona rok moto nangana dumdam khanakan borong bong khori pheketa angke jodi prashason namo prashason jodi o bor rongno romya angke sing alada action nanai hachi o Chaporoi hotel ani hotel to beng sino chati borong sino Chaporoi hotel angke party ba kise mise ma khlai bole party ba sab khlai atong ba jar hamjangmani an logi phaji ni bang boding ya jar hamjang jar khlai tong asumuta indok dorjaro Swbai kalangbe ke soknani ngani petrol lokhlai jakta sokmalia angke dugani to chip jok telang khaboro tai tam telang thang tabuk Naijakkha ta se ang babur tola thangjak ba selapai me ang bisal gor jora angke no khobor mankhata ta tin rok je rok asum sokna hanai nei men boro khamkaba khamai thangbai kumuta pura nogo borok kore hingse i drog bai khaborong latha rok bai ongkhonai abo bai to sininar ka ongkhonai tini horobai ase action nagla prashasono sainai ingya hangke sing alada action nanai thangbai keta cherok dugarok asung sokna hanai phaimani ta boro tur khlainen bagai sauta jespon party khlai jespon khlaijago khlainai bai to paya party khlai rok de Swbai ke abo khlainai rok bai to paya bole tabuk to party 5 bosor por hangken khlaijago khlainai hingke BJP bo khlaimanu khlaya ingya tob ke singa ba hai rutu gyata agini system sibe mamalni system rok no sengtui musungya khlaijago mane 5 bosor sini to Bidhan Sabha kaisango Lok Sabha kaisango singba Swbai mano sinbai ko bibolodeno pass khlaipur Swbai sukru mano abai khlainai hingke to sin thane abai kerja Swbai nani yes bas kor bokho kata ase bangti rong sim to no rang nut to tonya 10 tega 20 tega 50 tega bai rok sigi rok bangti rang sim telang khata boro to debruma pathle agat bisramonjo chepai jala abo to kisa misa anondo khlainai ba sanai ta abo no to kun metari apti rok no ba Oroto je motha khlainai rok bo anukol khlai tongo mane biji misil rok ni bagai mai rok chai thangpaji hepono ang thalia an somai reimen bagai ang agartala thangjakbla ang bisal boro sokpai ke angke no Swbai jago ni khana kata no thangmani leri phekya agartala bla ge check bam sungmani thangmani abo leri phekya nogo tongkhutang kunungol khana riphingi rombai khumbong no Hauno bisa mundur janu kata polis rok no prashason rok no phakya thanga borong efer to khlainai tam khlainai ba phioge bong no isa sikar no nang opti rok no aboro sikar jagya rom jagya hangke tebo kuchugo kaithanai tini ani khlaiga khana buini bo khlaiman borong